Pemirsa, sekolah dasar dan 53 bangunan lainnya di Kabupaten Sumeneb, Jawa Timur rusak karena angin puting beliung. Petugas masih melakukan evakuasi dan perbaikan belasan tiang listrik yang jatuh ke tengah jalan raya. Okay. This is terrifying. Sejumlah bangunan di Desa Nambakor dan Desa Patean, Kabupaten Sumeneb, Jawa Timur, rusak setelah terdampak angin puting beliung. Salah satunya adalah gedung SDN Nambakor 1. Para guru mengeringkan buku dan berkas yang basah setelah atap sekolah bocor karena diterpa angin dan tertimpa pohon. Kepala Sekolah SDN Nambakor 1, Joko Seno, mengaku atap sekolah rusak setelah diterjang angin dari arah utara. Selain sekolah, ada 53 bangunan lain yang terdampak mulai dari rumah warga, bengkel, toko, dan balai desa, di mana kerusakan rata-rata terjadi di bagian atap bangunan. Belasan tiang listrik beton serta sejumlah tiang kabel telepon dan tiang lampu roboh ke tengah jalan utama Sumeneb, Surabaya. Petugas BPBD dan lainnya masih menyisir lokasi kejadian untuk membantu warga membersihkan puing bangunan serta memperbaiki fasilitas umum yang rusak. BPBD sudah melakukan penyaluran bantuan sembako sesuai data, serta melakukan verifikasi bangunan rusak yang akan diberikan bantuan stimulan berupa uang tunai. Memberikan bantuan sembako, selimut, dan sebagainya untuk kemudian kepala desa masing-masing desa Nambakor dan Patean itu mendata tingkat kerusakan yang kemudian dimasukkan di aplikasi Sutanggap, dan kita akan melakukan verifikasi tentang nilai kerugian masing-masing yang nantinya akan diberi stimulan dalam bentuk uang yang langsung diterima oleh korban masing-masing.